Дойдулаахтарым көрсөн үчүгэй баҕайытык чиэстээбиттэрэ, эҕэрдэлээбиттэрэ. Онно улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын администрациям салайааччыларыгар, аҕа баһылыгар Владимир Максимовичка, Василий Петровичка. Чиэстээһиҥҥэ элбэх баа киһи кэлэн мустан стадион почти туолан киһини сөхтөрбүтэ. Киһи элбэх, элбэх да киһи баар эбит. Элбэх да киһи болейдиир эбит диэн. Бу тэрээһиниттэн ону буолбакка өссө ыраах сирдэртэн кэлбиттэр, Уус Алдантан кэлбиттэр этэ, Хаҥаластан кэлбиттэр этэ, куораттан. Киһи сөхтөрөр. Болельщиктар ынырык бэриниилээх да буолаллар эбит диэн. Онтон бу тэрээһиҥҥэ махтаныам этэ мин Никита Викторовичка.